E vwala kot, medam e mesye, nou'n ariv dan nou dezyenm erdtan. E parey labitid, nou adres nou topik konversasyon pour ozordi bomaten, pour sa Merkredi. Me par kont, mon ti'n promet zot nou pou fer konversasyon avek Minister Ledikasyon. Me avan tou sa la, mon krwar i fondamantal, enportan pour ou ki dan lakour, sirtou si ou en kliyan MCB, pour nou fer en pti konversasyon vitman avek MCB. Zisteman, ozordi mon annan, of course, zot MD, Msye Bernard Jackson. Bonzour. Bonzour. Sa va? E osi mon annan Miss Elaine. Bonzour, Elaine. Bonzour. All right, so nou fer en pti konversasyon vitman. Resaman nou'n vwar kot MCB in met en lanons deor pour manm piblik, sirtou zot kliyan, pour konsern en pti pe sa ki nou apel en scam ki pe arive an se moman. So, Msye Jackson, petet ou a konmans premye. Ki pe arive vreman e ki piblik an zeneral i sipoze, parey nou dir, konsyan about? Donk, mon ti a kontan dir en gran bonzour bann oditer Bonzour Sesel. Wi. Mon konnen en kantite Seselwa pe ekout nou ozordi e menm bann etranze. Donk, tou bann kliyan MCB, mon pa ti a voudre fer zot panike, napa okenn panik, me selman nou, dan sa nouvo lanvironnman Sesel, nou bezwen en pe pli konsyan bann risk. La, nou trouv en group dimoun depi an deor Sesel pe target Sesel pour fer en scam. E sa scam, se sa ki nou apel en lottery scam. Savedir ki pe telefonn ou depi deor, WhatsApp, pe pretann ki se bann dimoun MCB ki pe kontakte ou pour dir ou, ou'n ganny en pe larzan, aster donn nou bann detay personnel, ou nimero kont, ou kart didantite, tou sort kalite lenformasyon personnel ki nou, nou dir fodre zanmen donnen. Wi. E se ki enteresan, se ki en kantite dimoun in kontakte MCB pour dir MCB, be kwa sa, be ki pe arive, nou panse se en scam. Sa se en siny tre pozitif, nou panse ki i annan bon zafer ki pe arive. Par kont, enn de kliyan, wi, pe still tonm dan sa pyez. Donk, pour mwan, li en zafer tre, tre enkyetan. E se pourkwa ozordi mon pe vin lo televizyon pour dir bann dimoun fer ekstra atansyon. Zot pa sipoze donn zot lenformasyon personnel lo telefonn ek okenn dimoun. Labank zanmen pou telefonn ou pour demann ou sa bann lenformasyon personnel, sa bann lenformasyon konfidansyel. Donk, pa fer sa, pa rant, pa tonm dan sa pyez, menm si ou annan lenpresyon ou pe al ganny lotri. If it's too good to be true, it's actually not true. Sa se kler pour mwan e mon espere ki bann dimoun pe konpran sa mesaz parski nou anvi ranforsi sa. Nou'n fer en kantite kominikasyon. Wi. Nou'n met sa lo Facebook, nou'n met sa lo zournal, nou'n met sa lo radyo. E ozordi mon apresye bokou ki mon pe resevwar par Bonzour Sesel, zis pour pas en dernyen kous pour dir pa tonm dan sa pyez, pa donn zot lenformasyon personnel lo WhatsApp. E mon konnen bokou dimoun an se moman, petet zot pe ekout nou ozordi bomaten, kestyon fondamantal zot pe demande, eski i annan okenn dimoun ki deza, ki pe perdi larzan la an se moman atraver sa scam? Nou'n catch up en kantite tantativ frod. Nou'n trouv bann larzan pe transfere, pe rant dan kont A, pe sorti dan kont A, pe al dan kont B. Wi. E dan souvan ka, nou'n reisi blok sa tranzaksyon avan ki li vin en frod kot en dimoun perdi larzan. Me malerezman, i annan enn de ankor ki nou pa'n pick up e ki sa bann dimoun pa'n kontakte nou a tan. Wi. E kot larzan, bann dimoun in donn zot kart personnel. Donk, kan ou donn ou detay kart, se la kot sa dimoun an deor li kapab fer bann tranzaksyon online an itilizan tou bann detay ki ou'n donn li. Ou'n donn, i annan dimoun in donn portre zot kart avek zot expiry date, avek zot kod ki deryer ki, wi, kapab servi pour bann tranzaksyon online. Donk, dan sa bann ka la, efektivman, larzan li kapab perdi. Me sa dimoun li gard en responsabilite parski se li ki'n pran sa zimaz, ki'n anvoy sa dimoun an deor. Konman dir, ou pe dir en dimoun, ala mon lakle lakaz, al tyeke ki annan andan, pran sa ki ou le. Se sa ki ou fer kan ou donn tou detay ou kart a en etranze. Parski ou pe donn li loportinite, wi, pour servi ou kart online san ou permisyon. E Elaine, mon konnen an se moman ou en pti pe vreman busy avek tou sa la. Of course, ou enn ki pas lenformasyon avek manm piblik, i enn fondamantalman ou louvraz. Petet en pti pe, ki, parey Msye Jackson in dir, kontakte labank. Wi. Ki bann diferan metod e fasilite i annan ki MCB in met an plas pour nou kapab, konman kliyan, kontakte MCB vitman si i arive en ka kot nou ganny sa phone call? Nou annan nou contact center, ki ou kapab call nou direk lo 428-4555. Wi. Nou annan nou email address, contact@mcbseychelles.com. Nou annan nou Facebook profile, ki ou kapab anvoy nou en mesaz deswit, ek ou nimero telefonn. Si ou krwar i annan okenn sans ki ou'n donn ou lenformasyon e ki en dimoun in ganny akse ek ou lenformasyon, anvoy nou en mesaz ek ou nimero telefonn e nou fer en dimoun kontakte ou. Me fondamantalman, parey Msye Jackson e Elaine in dir, MCB pa pe donn okenn lotri, non, i pa dan zot domenn pour fer lotri, pour donn kliyan larzan. E senplisite, se pa reponn telefonn si ou war en nimero ki ou pa konnen, ou sinon evite anvoy sa bann mesaz. Blok sa nimero. Blok sa nimero, wi, parey lo WhatsApp, nou ganny bloke. Wi. Eski zot in kapab dekouver lorizin pei sa scam kot in konmanse, Msye Jackson? Sa ki nou pe fer, nou pe fer blok sa bann nimero, nou pe anvoy sa dan bann fraud agencies enternasyonal pour dir blok sa bann nimero. I paret ki annan en gran group ki vin depi Pakistan. Wi. Nou aktyelman koz ek sa bann dimoun, nou trouve ki, par egzanp, bann siny ki pa koz manti, se bann dimoun ki pa kapab eksprim zot byen an Angle, bann broken English, ki toudswit ou bezwen pick up, be pa kapab en dimoun MCB, pa kapab en Seselwa, bann Seselwa koz Angle tre byen. Apre, dezyenm laspe ki mon ti a voudre dir, se ki dan sa bann scam la, nou trouv en pti evolisyon parfwa, parski kan zot bann dimoun pe realize ou pa MCB, ou pa soz, nou trouv bann dimoun pe bouz lo, se en lotri Airtel sa fwa la. Donk, still ou bezwen donn ou kod labank, etsetera, me se nepli MCB, se en lotri Airtel. Zot realize ki petet bann dimoun pa pou tonm dan sa pyez MCB, e la zot in shifte lotri Airtel. Donk, nou bezwen fer atansyon parski zot pe aziste zot stratezi an depandan ki pe arive lo market. Se bann dimoun ki reflesi, ki kekfwa zot annan zot prop pti call center fraud, kot zot, pour zot kapab kontakte maksimum dimoun. Parski zot pe anvoy zot lamson en pe partou la, zot pe gete konbyen pwason zot kapab atrape. Pli zot atrap pwason, pli li fer zot kontinyen dan sa demars fraud. E petet vi ki ou'n mansyonn sa lakonpannyen telekominikasyon Airtel, eski i annan en partenarya ant Airtel avek MCB pour fer sir ki zot pe sansibiliz zot bann kliyan pour dir non, efektivman, non pe ganny servi of toulede lakonpannyen? Eski i annan petet en dyalog kot Airtel osi bezwen en rol pour li sansibiliz son bann kliyan pour dir, be pa reponn e nou pa pe fer okenn lotri? Efektivman, nou ti an kontak avek Airtel pour dir zot koman zot kapab asiste. Wi. Donk, mon krwar i annan bann bon lide ki pe vini, bann bon sizesyon. Donk, mon pou seye, nou pou gete ki mannyer nou kapab kominik sa avek Airtel pour dir zot, zot osi nou met menm notis ki MCB lo zot website pour fer dimoun konpran. Wi. Napa okenn lotri Airtel, napa okenn koneksyon lo MCB, Airtel kot ou pou ganny larzan atraver ou kont MCB depi Airtel. Elaine, any last words pour nou bann kliyan ki pe ekout nou ozordi bomaten, ozordi dan Bonzour Sesel? Wi, mon ti a kontan dir zot ki i pa zis sa kalite scam ki lo WhatsApp, i annan lezot kalite scam, par egzanp, en dimoun pou anvoy ou en mesaz lo Facebook pour dir ou i annan en parcel, oubyen pour dir ou i kontan ou, i overseas, anvoy en larzan, oubyen pour dir ou i annan en kalite envestisman ki si ou donn li en bout larzan, i pou kapab antre ladan. Avan ler zot ekout tou sa la, parey Mr Jackson in dir, if it's too good to be true, then be careful. Because larzan fasil, i pa vin fasil. So, kantmenm ou pou krwar ou anvi donn sa lenformasyon la, ou pa pou ganny afekte, be pli tar ou pou ganny afekte, oubyen ou pou form parti en group ki ou kapab ganny action against, because ou pe partisip dan sa kalite scam. Ok. Mr Jackson, any last words pour bann kliyan MCB ozordi bomaten? Mwan, mon ti a voudre dir ki nou annan en kantite progre ki'n arive dan Sesel, bann dimoun pe servi zot kart, bann dimoun pe servi zot mobile banking. This is very good. This is perfect. Savedir se nou pe evolye, nou pe al dan sa lanvironnman digital ki very, very good for Seychelles. Par kont, touzour est-il ki nou bezwen gard sa vizilans, en gran vizilans par rapor a teknolozi. E mon ti a voudre envit bann zenn dimoun ki konpran tre byen mobile banking, ki konpran tre byen kart, ki'n al liniversite ou ki'n al lekol, zot in aprann ki ete risk. E parfwa dan bann lanvironnman biznes, tou bann dimoun pe konpran ki savedir fraud, ki savedir cyber security. Montre bann dimoun en pe pli aze, montre bann ki mannyer zot kapab protez zot, parski se zot ki en pe pli vilnerab. Zot pa ankor rant dan sa liniver dizital, e zot kapab plis tonm dan sa bann problenm fraud. Donk, nou, responsabilite bann zenn, se ansenny bann vye lo sa teknolozi. Bann vye in ansenny nou en kantite zafer. Mentenan, nou bann zenn, nou bezwen ansenny bann vye ki mannyer zot protez zot kont bann fraud. E vwala, medam e mesye, sa, ozordi bomaten, MCB ki pe vin donn nou en pti pe plis lenformasyon lo sa scam, parey in dir, si annan okenn phone call ki pe antre, ki pe eksplik ou ou'n ganny larzan en lotri, silvouple, tou drwa pour blok sa nimero, sinon kontakte ou labank, parey Elaine in dir, i enportan pour ou sofgard e prezerv ou bann lenformasyon finansyel. Pa donn ou lenformasyon ki lo ou kart ATM, menm si pour ou ki dan lakour, ki en pti pe pli aze, nou'n eksplik ou la byen, si okenn dimoun i call ou pour demann ou ou nimero lo ou kart devan ou sinon deryer ou kart ATM, pa donnen, i ou lenformasyon konfidansyel ki pour ou e pa pour personn dot. Nou pran en pti poz e nou retournen pour nou topik konversasyon ozordi bomaten. E vwala ki nou'n ariv nou dezyenm parti pour topik konversasyon ozordi bomaten. E parey mon ti'n promet ou, mon ti'n dir ki Minister Ledikasyon i annan en nouvo progranm ki zot pe fer e vwala kot ozordi nou pou rankontre sa konsiltan, Msye Michel Desnousse, pa nouvo isi dan Bonzour Sesel, me osi nou pou annan Performing Arts Teacher sorti kot lekol Beau Vallon Primer, e sa se Miss Margaret Vel ozordi bomaten. Margaret, bonzour. Koman sa va? Bonzour. Mon byen, mersi, ou menm? En plezir pour avek ou ozordi. Mersi. Michel, koman sa va? Bonzour. Tre byen. Ankor en plezir pour vin zwenn ou isi. E zisteman, nou konmans nou konversasyon avek en pti aksyon byen boner. Margaret, dite, kafe, delo, ki mannyer Margaret i konmans son lazournen e keler Margaret i konmans son lazournen de bomaten? Vitman. De bomaten, letan mon leve, normalman, mon pran mon pti dite. Wi. Byen boner, dan 6 er. Wi. Apre la, mon lazournen i konmans deroule, prepar mwan pour al travay. E mon ariv travay dan 7 er 20 koumsa. An montan, la mon travay i konmanse kot lekol. Mon kontan ki ou'n dir mwan dite, eski ou met disik, dile, ou sinon ou en bann ki aprese en pti bout limon, ki mannyer ou dite? Mon kontan mon dite, mon disik, mon dile. Tipikman koumsa parey nou dir, nou cup of tea. Wi. Michel, dite, kafe, delo, keler Michel i konmans son lazournen? Mwan, mon konmans avek en pe delo. OK. Me selman fodre apre sa i vin son dite. Ah, deswit, deswit koumsa? Non, non, apepre en demi erdtan apre. OK. La, prezan fodre i annan son dite. Wi. E byensir dite ek son dile. Wi. Ek son disik. Pa tro dou, me selman ase OK. Zis pour donn mwan ase lenerzi pour lazournen. Michel, keler i leve li? Michel, ordinèrman, i lev dan 6 er edmi li, en. Ah, OK. I depan ki mon annan pour fer. OK. Akoz mon pa anploye, ou kapab dir. Wi. So, i annan letan ki mon bezwen lev 5 er, i depan ki louvraz mon annan pour fer. I annan letan ki mon dormi minwi osi, 1 er. Wi. I tou depan. I annan zour kekfwa mon pou lev, mon pa en dimoun ki kapab lev tro tar, mwan. Se by 6 er edmi, 7 er, mon bezwen lo mon lipye. OK, so nou konmans nou konversasyon ozordi bomaten lo sa progranm ki pe ganny fer dan lekol. Si mon ganny konpran byen, in demare atraver linisyativ ki'n ganny sorti dan en Arts Education Colloquium ki ti ganny fer premye, pli boner sa lannen. E ki vedir sa proze e ki nou pe anvizaze akonpli atraver sa proze? Michel, yes? Wi, petet mon kapab konmanse. Konnen Minis Ledikasyon, Minis Valentin, milye lannen pase, wi, i ti form en komite ki comprise of bann teachers, en pe teachers dan lekol, wi, apre en lecturer from site, apre i ti rob mwan in konman en konsiltan, baze lo mon leksperyans dan lar e dan ledikasyon an zeneral. Wi. Lide par deryer sa, se pour revwar lar dan lekol e pour redonn li en lot lavi. Wi. If you know what I mean. E Michel, mon kontan ki ou'n dir sa, akoz zisteman, yer swar, dan meeting piblik, nou ti war kot en madanm ti adres en konversasyon kot i dir loportinite ki bann zanfan dan pos segonder pe gannyen atraver scholarships, i pa vreman egal lo kote, la, nou pran legzanp lar li menm li, eski dan se moman dan lekol, zanfan i annan sa potansyel pour zot explore zot abilite, pour zot dir, be, OK, mon anvi konmans fer lar pour mon kapab aprofondi mon konesans, e with the hope pour mon ganny en scholarship. Non, petet mwan, mon pou abord li dan en lot fason. OK. Konpran? Konnen i annan en misconception lo lenportans akoz lar i dan lekol. OK. Pour plizyer lannen ziska konmela, ou kapab dir, nou krwar lar i dan lekol pour nou prodwi en endividi pour devin en artis. OK. Pa neseserman sa i leka. Wi. Akoz si sa ti leka, en bon pe art teacher ti pou fini ganny pouse. Akoz si ou gete kantite marmay ki fini lekol, ki al fer lezot keksoz, ki pa vin artis, sa pti group ki vin artis, i vreman pti gin. So, nou bezwen revwar akoz la i dan lekol. Sa ki vreman enportan. OK. Akoz nou, nou believe, sa komite i believe senserman ki la i dan lekol pour ed en marmay dan son devlopman antye. Ou konnen, holistic development of a child. Nou pe koz bann keksoz, par egzanp, kot nou fond en imen pour li vin kreativ, pour li vin inovativ. Nou osi annan la dan lekol ki ed marmay, par egzanp, pour li self-express son lekor. Konbyen size dan lekol ki ed marmay fer sa? Marmay i anvi defoule, i annan marmay ki annan issues, ki annan problenm personnel, emosyonnel. Kote nou donn li loportinite pour fer sa? E la, i en size ki nou vwar, through research, ki i ed marmay kantite dan kote. OK? Art i en size ki ed marmay pour pran desizyon, pour kolabore ek kanmarad. Ou konnen, i annan kantite ki petet nou, nou pa pe realiz sa. Yeah. E toultan nou war la konman i en size dan lekol, zis ki pour train marmay pour vin en danser, en dansez, en artis, en akter, pa neseserman sa leka. E byensir, dan la, ou bezwen fer sa bann aktivite, me selman, byensir, i pou annan en pti group zot ki pa pre, ki pou devlop sa lentere pour li vin en danser, dansez, en artis, dan en kote profesyonnel. Me selman mazorite, i pou ed ou konman en imen dan ou karyer, dan laprantisaz an zeneral. Miss Margaret, ou deza dan lekol primer, ou annan ou bann pti zelev pour travay avek. Petet ki lenportans ou dekouver la i anmennen pour bann zelev? E mon kontan ki Michelle in dir, pa zis la dan son laspe size la, me nou kapab enkorpor la dan matematik, nou kapab enkorpor li dan lezot size, dan angle, dan franse. Petet en pti pe ki mannyer ou, kot lekol, zot pe maryaz tou sa la ansanm? Kot lekol, parey, performing art espesyalman. Wi. Nou enkorpor li dan tou size. E la vizyel osi. Wi. Ki mannyer nou fer sa, par egzanp, fer konmsi i annan en topik ki en teacher pe fer dan en tel size. Prezan nou tant pour enkorpor li dan la. En senp pti legzanp, si nou dir nou pe fer topik weather, sa weather i pou pas partou li. Wi. Dan ladans, nou pou konpoz nou pti ladans, ki marmay pou war diferan mouvman, akoz i annan marmay ki aprann par, pour li demontre, pour li kapab war, i annan ki aprann par gete, nou kapab fer li fer son pti desen, kot i pe war. Nou kapab fer nou pti teat, parey nou konnen dan teat, marmay i annan en ta keksoz ki i devlope, parey letan pour ekrir son pti zistwar, ou pou fer li, li pou devlop son langaz, langaz ki nou pe servi, si nou pe servi angle, franse, kreol, i pe ganny son bann mo, si fer konmsi annan tel mo mis kekfwa in dir dan laklas, i tant pour vin en pe, i ganny plis sa bann mo ki mis in dir, i tant pour reste plis dan son lespri, e atraver sa, i pe war sa pti portre kot i vini. Akoz parey nou konnen dan drama, i annan en kantite. E lo kote lanmizik li menm, nou kapab fer nou pti sanson lo kote weather, e marmay i sante, parey nou konnen lo kote sanson, sanson i reste bokou dan lespri. E atraver tou sa la, marmay i marye tou sa la ansanm, e tou sa la i ed li. Savedir letan li pou al dan laklas pour li al fer son pti angle. Wi. I pou, menm si i pa pe konpran son bann gro mo, me once i pou mazin rain, dan sanson mon ti aprann, sa ti montre mwan en pti sanson baze lo rain. Mis pou mwan demontre en pti mouvman, a, dan ladans Miss Margaret ti montre mwan sa. Montre en pti portre, mon ti aprann sa kot mis kot la vizyel. E in fini war sa picture, in fini war ki i pe sey dir li. E atraver bann pti story, parey nou konnen, marmay i aprann bokou atraver sa bann keksoz. E normalman nou fer li koumsa. Michel? Wi, mon pou add to sa ki Margaret in dir. Wi. Ankor mon dir, pour dir, ou konnen petet dan lepase, nou'n met lanfaz tro bokou lo akademik dan lekol. Prezan i annan en pti group marmay, i annan en group ki akademikman doue, zot, zot ale zot. I annan en pli gran group ki pa akademikman doue, zot tant pour reste deryer, baze konman i ete. Konpran? Petet ankor lobzektif sa komite, se pour revwar konman nou, ki bann fason lapros laprantisaz ki nou fer avek sa group ki pa neseserman zot akademikman doue. Wi. Parey Miss Margaret in dir, i annan ki pour nou kapab servi la, parey nou pe koz lo la aktyelman, pour en marmay, konnen, en marmay, si ou pe fer krwar latab miltiplikasyon. Wi. Ou pe zis dir li aprann memorize latab miltiplikasyon. I ganny difikilte. si ou fer li fer sa through en sanson. Konnen i annan marmay ki aprann sanson Mercenaires, sanson Eminence, sa bann rap par ker, i annan bann marmay ki dans for, par egzanp. Prezan ou demann lekol, konbyen in aprann sa, me selman latab miltiplikasyon i pa konnen. Me si ou servi sanson pour li memorize latab miltiplikasyon. E resers in montre pour dir sa i posib. Ou konpran? Parey ou pe dir, i annan bann konsep, ou pe teach lavalas, par egzanp. Bann dat marmay pa pe konnen. Fer zot fer sa dan en drama, kot zot act sa sitiasyon. Kot delo ti desann, se pa ti annan en lisef ti mor, tel dat, ti annan Freedom Square, ki ti ganny fer. Ou konpran? So, letan zot act sa la, zot pou mazinen, letan legzamen pou vini, zot pou kapab fer pli byen. Konpran? Alternatively, nou pe dir, nou pe rod an alternative way of educating our kids. Egzakteman sa. In not so many words. Egzakteman. Me par kont, sa ki mon anvi demann ou, Michel, mon konnen parey ou'n dir, zot in form en komite pour diskit tou sa bann diferan lide e linisyativ. Eski nou pe restrikte nou zis pour primer, ou sinon nou pe explore li lo nivo segonder, pos-segonder, e parey menm ou'n dir, posibilite pour kapab menm al liniversite? Pour le moman, manda sa komite i vreman pour get primer ek segonder. OK. E byensir, mon prezimen ki apre sa, nou ava osi get pos-segonder. Akoz nou santi ki primer avek segonder, i sa de landrwa ki nou devret donn plis latansyon pour le moman. OK. Nou kontinyen avek nou konversasyon, petet an zeneral, ki plan, mon konnen, Miss Margaret, ou baze kot lekol Beau Vallon Primer. Eski i annan bann lezot lekol primer ki pe partisip dan sa proze ou sinon? En pti pe, Michel, mon pa konnen. Non, non, tou lekol, tou state school, i dan sa proze. E ki nou'n fer pour konmanse, nou'n pas dan tou lekol, nou'n fer en needs analysis, zis pour vwar egzakteman ki sitiasyon i ete dan lekol. E ki mannyer Ki bann good practices, ki bann areas kot i bezwen improvement. E apre sa la, nou'n vin avek rekomandasyon, nou'n met sa devan minis ki chair sa komite, ki ankor mon bezwen felisit li akoz nou ganny en minis ki pe chair nou komite arts, i montre sa gran lenportans, e toultan mon dir bann dimoun nou komite, fer swa nou bate. So, nou vin avek rekomandasyon la, e ki nou'n vwar dan lekol petet? Nou'n vwar dan lekol pour byensir, la, i napa lenportans ase. Lenportans i plis dan bann size akademik. Konpran? So, ou vwar pour dir petet i mank materyo, i annan teachers ki pa pe sivre curriculum the arts comme il faut, pour plizyer rezon. Nou vwar materyo, nou vwar laklas osi, petet i pa ase gran, i pa ase conducive. So, i annan en bon pe keksoz. Apre osi training, nou vwar teachers osi, i mank training. I annan teacher ki'n ganny train en pe letan pase. So, nou bezwen donn zot bann refresher courses. I annan teachers ki, petet mon pou dir, napa bokou. Mazorite teachers, swa i dan training la, swa in ganny train. Me selman nou santi pour dir, i mank training. Akoz sirtou an relasyon avek purpose and function of art dan lekol. Konnen? Nou bezwen konnen ki nou pe teach, akoz nou pe teach sa size pour nou kapab teach li byen. Si nou pa pe konn sa, oubyen nou bliye, akoz parler ou aprann sa kot site, kot en AI, la ganny teach zot. Parler zot bliye, zot dan lekol, zot teach li parey zot ti ganny teach letan pase. Konpran, nou bezwen ankor remet sa dan zot pour dir, ou vin la dan lekol, ou pe teach art pour en rezon. Evolisyon teaching art li menm li. Miss Margaret, ki kantite preparasyon ou en bann teachers ki antre dan, avan ler mon laklas i vini, ki petet bann preparasyon ki bann teachers i devret ou sinon pe fer pour zisteman, parey Michel i dir, gard lentere zanfan, keep zot curious, parey nou dir, zaksyon pour konn e manipil zot sesyon la. Premyerman, ou sipoze, letan ou fek ganny en group zanfan, ou bezwen teste li. Ou bezwen gete lo ki level, ki i annan bann level ki nou swiv dan curriculum, ou bezwen konn son level. E parey tou teachers i plan leson, nou osi nou plan nou leson, e nou osi nou annan bann record ki nou garde. Nou topik ki nou travay lo la, letan nou ariv lanmwatye nou topik, normalman nou reteste sa zanfan pour nou gete sa ki nou'n montre li, eski in kapab fer, oubyen ki son problenm, oubyen sa stratezi ki mon'n servi, eski i ti aplikab pour li, oubyen mon pou bezwen sanze. OK, bann pti keksoz koumsa, normalman ki nou prepare. Apre ou bezwen konn ou landrwa, dapre ou topik ki ou pe al teach li menm, eski i konvenab pour sa grander group zanfan, pour sa zanfan li menm ki pe al aprann. Apre, i enportan osi letan, parey sa in dir boner, la ou pa zis vini, ou teach koumsa menm. Wi. Ou bezwen konn li. Akoz parey plizyer fwa mon'n tann dimoun dir, parey dimoun i kontan dir pour dir en zanfan i al lekol, si i al aprann ladans, lanmizik, teat, lar vizyel. Non, i annan en ta keksoz avan ler ou vin la pour ou vin teach, en ta zafer ou pas ladan. Ou bezwen ou menm ou konman sa dimoun annan sa lanmour pour lar, e ou annan bann lezot keksoz, ou menm ou bezwen fer bokou resers, ou bezwen, tou la, tou lazournen ou bezwen fer resers, akoz parey nou konnen keksoz dan lar, i pa reste parey, tou lazournen i sanze. E nou group zanfan, parey nou konnen, i pa reste parey. Tou lazournen i annan nouvo group zanfan ki ou pe gannyen. E ou bezwen fer bann keksoz ki pou kontan. Parey nou konnen dan lekol, nou lekol i inkliziv, e nou konnen i annan bann diferan abilite zanfan. Wi. So, ou bezwen plan ou leson dapre zot bann abilite ki ou annan. E sa zanfan, li letan i sorti la, i bezwen sorti la ek en konesans. Li pa kapab vin ou laklas, me i napa nanryen ki i'n aprann. E apre osi, nou osi lasosyete, nou bezwen sanz nou fason panse, espesyalman lo la. Wi. Nou pa kapab kontinyelman dir pour dir, si parey nou donn homework, parey tou teachers i donn homework, nou dir zanfan al dan lakour, akoz parey ou konnen, lo kote performing, ou bezwen practice. Wi. Nou dir, ale al practice ou pti keksoz ki miss in montre ou, akoz next leson, nou pou kontinyen. Me zanfan i vini, i dir ou i pa'n practice. Ler ou demann li akoz, manmi i dir, wa, pa met, pa ler danse la, danse kot ou pou ale avek? Dan mizik ki pa ler sante, kot ou pou ale ek sante? Oke, i ler pour nou konmans repran pour war, pour dir ki, parey sa in dir boner, lar i zwe en gran lenportans dan devlopman en zanfan. E through lar, en zanfan i kapab al vreman lwen. Akoz letan nou gete, menm en ziz, en ziz i annan lar dan li, e tou sa ki ou fer i en art. Yeah. Konman ou leve bomaten, ziska ler ou dormi, it's an art. It could be visual, it could be performing, it's an art. So, nou viv dan lar nou. E si nou kontinyen montre nou bann zanfan pour dir lar dan lekol napa lenportans, nou pa pou al okenn par ek lar, nou pou kontinyen konplent pour dir, be ki bann zanfan pe aprann, ki lar i pe aprann. Me selman, eski nou, nou kestyonn li, parey nou kestyonn li lo Angle? Akoz la osi nou fer assessment, parey nou konnen assessment, i osi en legzanmen. Wi. Nou ekri lo report, nou ekri comment. Konbyen paran ki vini, ki demann ou en pti, zot, ki mannyer mon zanfan in fer? Zot, mon war son pti komanter ki ou'n ekri, mon kontan. Akoz nou sanz en zanfan nou osi. Wi. Nou sanz son konportman. Akoz disiplin i annan dan lar. E fodre ou disiplinen, i tre enportan. So, si zot, zot ed nou lo zot kote, nou pou al pli lwen ki sa dan lar. Akoz Sesel, letan mon gete an zeneral, nou en pep ki vreman talante dan tou nou laspe. So, si zot ed nou, nou pou kontinyen bouze dan lar. Nou pou kontinyen war bann lezot zenn ki pou vini, ki pou pran nou plas, ki pou war pour dir, be, la mon pa zis aprann, la mon pa zis danse, mon pa zis zwe lanmizik, mon pa zis moman kreativite, mon pa zis konpetisyon, me i en travay. Anefe, i annan en kestyon ki, i annan en komanter ki, dimoun ki'n anvoy en text, ki'n anvi eksprim son lopinyon. I dir, sa ki sa msye pe dir, i fer mwan mazin lontan, ler mon ti en teacher, en lepok, nou ti fer en topik e devlop tou size otour sa topik, marmay ti enterese e ti ed zot lentere. Parey sa miss pe dir, mon ti a voudre ki a retourn sa metod aprantisaz, nou ti apel li Center of Interest. Petet, Michel, mon pa konnen si ou anvi pase. Non, non, e byen, konnen, ozordi, nou apel sa integrated learning. Yeah. Integrated learning, byensir, Lanmerik, par egzanp, zot pe fer sa bokou. E resers pe montre pour dir sa, i pe ed marmay en kantite. Integrated learning, se parey nou'n dir en pti pe boner, kot nou servi lezot size, nou servi lar ansanm ek lezot size pour improve laprantisaz an zeneral. Wi. E petet ler ou'n pas dan bann lekol, mon kontan ki ou'n dir, parfwa i annan mankman resours, i annan batiman i en pti pe limite, lespas i limite. Me dan mon letan, Michel, mon pa en gran artis, me nou ti al deor, nou ti al fer lar deor, e pa ti neseserman toultan restrikte dan en laklas. Mon dakor ek ou, mon dakor ek ou. Wi. Konnen, letan nou koz la, pour dir la, i ed kreativite, inovasyon an zeneral. I en keksoz osi nou bezwen ankouraz nou bann teachers. La pa neseserman ganny fer zis dan sa kare laklas. Konpran? I annan ta landrwa, mon rapel letan mon premye landrwa, mon ti teach NYS, nou ti bezwen fer figure drawing, ki mon ti anmenn marmay lo lans. Nou ti servi zig, kot nou ti fer marmay fer sa bann contour drawing lo lans, e marmay ti enjoy. So, i bezwen bokou limazinasyon, E apre osi, ki mannyer en teacher i becomes resourceful. Akoz ozordi nou annan YouTube, nou annan ase, lontan nou ti bezwen rod zis en pti liv, de rod dan library, rod sa liv. Ozordi, aktivite baze lo ki lobzektif ou anvi achieve, i annan milyon. So nou, i annan keksoz ankor, nou bezwen ed teachers, train zot, pour zot servi sa bann resours ki annan ozordi a labondans. En kestyon ki'n antre, Michel, atraver ou pti survey, petet ki ou'n fer avan, pour proze, pour ganny lenformasyon, akimil lenformasyon. Eski i annan ase art teachers an se moman dan bann lekol pour fer sa bann laklas la? Si nou pou koz an zeneral, mon pou dir nou annan ase art teachers dan bann lekol. Petet en keksoz ki ankor pou vin dan nou rekomandasyon, se deplwayman. Ki mannyer nou deplway zot pour fer sir i annan en balans, akoz parey Miss Margaret in dir, art dan lekol, nou tou krwar art i zis sa visual art, desinen, penn. Art dan lekol, nou pe koz, you know, performing avek visual, visual drawing, painting, you know, drama, dance and music as well. Konpran? So, nou bezwen revwar tou staffing, petet sa keksoz ki nou a fer lannen prosenn, akoz la pa le disrupt nanryen pour le moman. Revwar staffing dan tou lekol, kot i ava annan en balans teachers dan sa performing avek visual. Sa i en keksoz ki nou pou fer. Mon annan en kestyon ki'n antre ki dir, in view ki ou en fotografer par profesyon, eski ou pe ankouraz sa enn osi konman en metod la dan lekol? Dan lekol, ankor enn bann, wi, wi, enteresan. Konnen, mon pa zis en fotografer, mon ti konmans konman en fine artist, ou kapab dir. Apre, mon bouz ladan. Me selman, ankor en keksoz ki nou'n vwar ozordi, ki lentere marmay? Lentere marmay 20 an pase pa parey ozordi. Ozordi marmay, laplipar i annan telefonn. So nou pe koz fotografi, nou pe koz video, ek telefonn, konman ou kapab fer bann keksoz. Si nou anvi sustain lentere marmay dan lar oubyen dan lekol an zeneral, nou bezwen evolye nou osi. E byensir, nou apel sa, petet multimedia is the word nowadays ki nou servi. Kot marmay i servi bokou teknolozi pour zot fer lar. E marmay pe edit bann video, pe azout sanson, retire. Of course. Petet kestyon se akoz bann teachers pa pe enkorpor sa dan zot lekol, dan zot leson, fer homework, fer en pti video, anmennen, nou share, nou met devan. Si nou pe koz Angle, par egzanp, dan Angle, nou devlop Angle, nou fer script writing. Angle. Prezan, si nou enkorpor script writing avek en video, en pti video, en pti dokimanter, marmay pou enjoy sa. Marmay pou enjoy. E ou pou war bann marmay ki vreman pa kontan lekol la, zot pou dir, "Bon, kou, there's something happening la. Nou anvi al fer sa." E ou pou war pou dir, zot pou aprann, zot pou aprann Angle, zot pou aprann vokabiler, zot pou aprann bann senp pti fraz. Alor, konmsi sa, sirtou pour mwan, bann group marmay ki vwar lekol konman en landrwa ki zot pe fail la, nou bezwen fer keksoz pour zot, pour zot vwar lekol en landrwa ki zot pe succeed. Mon annan en kestyon ki'n antre, dan lepase, nou ti war bokou bann aktivite dan lekol pandan bann lafet, kot zanfan ti fer bann talent show, in diminyen en pe dan lekol, akoz, eski nou pou re-ankadre li? Alor, mon rapel dan mon letan, dan lafet zanfan, ousinon nenport ki lokazyon, nou ti devan pe sante, ousinon pe danse, ousinon pe fer pyes teat. E konmela nou pa pe vwar bokou sa bann keksoz, eksepte ler parey ou dir, swa kreativite. Petet ki nou pe fer pour nou reentrodwir sa bann talent show dan bann diferan lekol, pa neseserman lo nivo nasyonal, me bann linisyativ ki bann lekol menm zot kapab pran lo zot menm. Wi, parey, i annan lekol ki aktyelman i fer. Aktyelman, i annan lekol ki pa fer. Parey nou minis i ankouraz tou lekol pour annan en ECA club. And from ECA club, ou kapab dekouver bann talan bann zanfan. Prezan, i depan lo sa lekol li menm li aktyelman, son calendar of activities. Parey ki zot ti kapab fer tou le term, ti kapab fer tou le term kot sa performing art teacher li menm li, son laklas ki li menm in teach, sa ki ou'n teach, ou ti kapab fer li parey en pti showcase, ki paran i vini, bann dimoun, ou envit bann dimoun from lakominote i vini, i vin gete, e bann lezot zanfan dan bann lezot, akoz pa tou zanfan ki war e ki konnen kwa ki lot zanfan dan lezot level pe fer. E zot, zot ganny sans war. Ou ti kapab fer li koumsa, actually, mon Beau Vallon, mon fer li koumsa dan mon lekol, Mon fer li koumsa tou le tenm kot nou showcase. Apre, ou kapab fer lo kote parey letan nou fer bann, i annan diferan aktivite ki ganny fer dan lekol. I annan Children's Day parey ou'n dir, nou kapab met li ladan. I annan lo kote, parey si i annan bann lafet, parey nou dir lafet papa, ou kapab enkorpor li kot ou pran bann paran osi, akoz nou bezwen fer keksoz ki paran pou war pour dir sa size i enportan. Ki kwa ki nou montre atraver sa ki ou pe montre, ou kapab enkorpor ou paran ladan, so i osi kapab war. Desanm, why not? Laplipar lekol i fer prize giving. Why not sa bann letan la, sa bann moman la, ou prepare. Ke i tou, mwan mon krwar i depan bokou lo nou bann teachers, nou motivasyon. Akoz si nou le nou size i bouz devan, fodre nou ki enkorpor sa bann keksoz kot nou lekol, nou fer li vin lively, nou fer nou bann zanfan war, nou fer nou bann zanfan motive, nou paran motive, lasosyete motive. Akoz parey lo nivo nasyonal, nou fer moman kreativite. Actually la, non, NCC, tou le lannen, letan i dir ou Zen, zot kontan fer bann konpetisyon. E ki toultan nou war, nou war menm lekol ki pe partisipe. Ou konpran? So, i annan bann pti keksoz ki ganny fer, me pa tou lekol ki partisip ladan. E parey la nou pe war lo kote komite, nou pa anvi fer zis konpetisyon. Parey nou anvi fer osi bann pti talent show. E nou anvi fer bann pti talent show ki nou pou war tou lekol i partisipe. E pour nou kapab succeed, fodre parey mon'n dir, nou tou nou vin ansanm. Lekol, lakominote. Akoz lakominote osi, fodre zot vin obor nou, bann paran ki annan bann skill. I posib dan en lekol, i napa en performing art teacher. I annan en visual art. Me selman li par kont sa teacher li, i pe seye, i pe donn sa ki li, dapre son abilite pour li kapab donnen. Me ler nou pou al vizit dan lakominote, nou pou war manman, i annan drummer, i annan singer, i annan dancer. Be bann paran vin kot lekol, ed nou. Oke, akoz tou kou laport lekol i ouver. Vini, vin ed nou, parey nou annan bann konpetisyon, sirtou parey nou konnen Kanmtole, tou dimoun i kontan. Toultan nou war menm lekol, Beau Vallon, Boileau, Bel Eau, oke, sa i bann landrwa kot i annan bann performing art teacher. Me i annan bann lekol par kont ki partisipe, i ariv zis son nivo eliminasyon. Be letan nou dekouver sa distrik, nou war pour dir, be non, dan sa distrik i annan sa bann dimoun. But why not zot pa vin apros zot lekol? Koneksyon ant lekol avek lakominote, paran, Michel, ou ti le azout en keksoz lo la? Wi, i ankor vizyon minis avek komite pour nou fer bann gran manifestasyon osi. Par egzanp, i kapab, dan letan Festival Kreol, nou fer en Annefe, mon pe lir, mon pe lir Nasyon bomaten, e pe rod dimoun pour organiz Laserenad. Ki rol, lontan mon rapel bann lekol ti annan, pa zis bann lorganizasyon, lakonpannyen ki partisip dan la, me ki rol ki lekol i kapab zwe dan sa Laserenad pour Festival Kreol? Mon les ou kontinyen, Michel. Non, non, byensir, byensir, ankor, letan nou pe koz lo manifestasyon, nou pe koz bann gran manifestasyon nasyonal. E byensir, nou santi prezan lekol i annan, sirtou tou sa komite, nou annan dimoun avek lekspertiz ki kapab osi zwe rol lo bann komite nasyonal. E osi, mon anvi dir en pti keksoz osi, mon le felisit NACC, NAC lontan, NACC, konman i apele, ki zot osi, zot in montre gran lentere pour zot osi, se travay avek lekol pour ankor, pour ed lar devlope. Mon war bann laklas apre lekol ki pe ganny entrodwir pour bann zanfan ki dan rezyon santral, ki anvi partisipe, bann paran, bann lezot get Nasyon pour zot konn en pti pe plis lenformasyon osi tou. Me petet kestyon ki fondamantal ki mon anvi demande avan ler nou wrap up en pti kou vitman, Michel. Sa ki Miss Margaret in dir, i annan lekol ki pe kontinyelman pa partisipe. Eski nou pe rode akoz? Eski nou pe fouy en pti pe pour konnen? Non, byensir, sa needs analysis in donn nou bokou data ki nou pe analize, e nou pou met rekomandasyon. Parey mon pe dir, i annan ki bezwen ganny sa pti push. Kan i annan lekol, se la, i annan good practices pe arive. Nou pa kapab zis kondannen dir tou lekol pa pe fer byen. I annan lekol ki pe fer tre byen. So, ki nou bezwen fer, nou bezwen fer en pe networking, i annan art teachers, i bezwen al kot bann lekol kot pe fer byen, aprann, apre retourn kot zot lekol. Konnen nou le fer keksoz en pe pli dinamik. Petet Miss Margaret, i pran en letan ki pa pou reste zis Beau Vallon li. Sa ni de komite, ni de minis. Konnen se letan ki nou dir, be si i pe fer byen lo kote kiltirel, lo kote performing Beau Vallon, why not nou fer li al Plaisance an konparezon? Nou pa pe dir Plaisance, mon donn lekol. Sharing of experiences, par egzanp. Petet Plaisance i annan son pwen for, i al dan en lot lekol. So nou pe fer bann networking koumsa, kot nou pou vwar pour dir la ki pou benefisye. Mon annan en text ki'n antre, vre, tou i depan lo sa teacher ek lekol, sirtou profite kan konman lekol i annan serten endepandans, e Minis Ledikasyon ti byen artistik li menm, profite lekol. Mon krwar Micheline, wi, Michel? Wi, mwan dir bokou keksoz i depan bokou lo school management osi. Wi. Si school management i war valer la dan lekol, pou war sa lekol i pou excel dan la. So, la mon dir, nou pe dir avek bann school managers, la i vreman enportan. Alors, annou embrace li, annou tret li parey tou lezot size, e nou bann zanfan ki pou benefisye de li. Michel, ou'n ganny sans rankontre sa bann school management, obviously, dan pe fer evalyasyon pour proze, wi. Petet ki bann konstrent ki sa bann lekol i met devan, ki zot petet pa neseserman vwar la i sitan lenportans parey Angle, Franse, lasyans e matematik. Ou konnen, petet laplipar bann school managers, zot bann dimoun ki akademikman oriented. Ou konpran? Mon pou dir fransman, parler, letan ou ganny bann etidyan ki vin aprann la dan lekol, par egzanp, kot site. Ler ou vini, ou eksplik zot lenportans la, zot dir, be mon pa ti konnen pour dir la sa son lenportans. Mon ti krwar zis penn, desinen mwan, oubyen sante, danse. So, mon krwar petet nou bann school managers osi, zot osi, zot bezwen ganny edike lo lenportans la. E le moman ki nou fer sa, sa i bezwen nou komite. Le moman nou fer sa, mon krwar nou pou war la dan en lot perspektiv e nou pou war sanzman. En legzibisyon, petet nou envit tou bann school managers pour en pti sesyon pour antre dan legzibisyon, la vizyel, la whatever, e ganny en eksperyans petet. Wi, wi, art appreciation. Apresyasyon la i enportan. Mon pou dir fransman, mwan Langleter, Tate Gallery, par egzanp, dan gro liver, ou war en laliny apepre 3 erdtan, ou pe debout, dimoun i debout, en jacket pe freeze koumsa, i pe al get en legzibisyon li. Sesel, nou fer legzibisyon, i ouver la, dimoun i pase obor. Akoz? Akoz zot ledikasyon la ki pa'n ganny devlope, zot sans lapresyasyon la pa'n ganny devlope. E i en rezon la i la dan lekol. Mon toultan kontan demann sa bann kestyon bann artis, eski petet annan de ler bann artis, nou koleksyon ki nou fer i restrikte nou within the walls of a gallery? Petet si nou ti bold enough pour nou met nou la en pti pe, parey deor nou war chalk painting lo pavement, nou war cartoonist pe asize lo pavement, pe penn, nou war dimoun, wi, of course, i annan lar vizyel ki nou bezwen met li dan serten latmosfer, me bokou fwa nou war artis pe deor, pe sante. Eski nou manke sa, Sesel? Kote i konmanse sa? Si nou konmans sa dan lekol primer ek segonder, ebyen, si nou bann marmay i pou grandi, pou vin artis, zot pou war pou dir, be art pa zis fer dan miray. So, ledikasyon ki konmans sa premye. Apre, byensir, NACC, kot Msye Dofe seksyon laba, zot ava pran larelev apre. Me sa i devret konmans dan lekol, e nou bann art teacher, nou devret sorti dan sa kat kwen nou. Nou osi, nou devret fer sir ki nou la i bouze, i al pli deor ki sa. Dernyen mo, Miss Margaret, avan ler nou kit ou ozordi lo Bonzour Sesel, ki ou ti a kontan pas avek manm piblik ki pe ekout nou ozordi bomaten? Mon ti a kontan dir manm piblik, annou vin pli pros, annou vin pli pros avek lekol, annou ede kot nou kapab. Apre annou tant pour tir sa persepsyon bann paran, kot nou pou war pour dir la i pa nanryen. La i en keksoz ki premye, parey mon'n dir boner, la i dan nou lavi toulezour, alor nou valoriz li. Michel? Mon pou siport parey. Mon en dimoun ki convince pour dir la i vreman enportan, is as important as any subject dan lekol. Alors, paran, etidyan e piblik an zeneral, annou donn li son valer. Medam e mesye, mersi pour vini, Miss Margaret, mersi pour vini, Michel. All the best avek ou komite e avek zot progranm ki zot pe fer. En zoli linisyativ dan bann lekol, fodre espere nou zanfan i kapab rekonmans apresye la. Medam e mesye, ozordi bomaten, sa sete nou topik konversasyon. E pour ou ki dan lakour, pourkwa pa, ler i annan bann legzibisyon, ler i annan bann diferan konpetisyon la, ou sinon menm, parey Miss Margaret in dir, ler bann teachers i anvoy bann leson pour nou bann zelev aprann la, lavi li menm li i en tablo, i en lar, so ou parey mwan menm, nou bann artis ki penn, nou trase lavi, so pourkwa pa explore li dan tou son splander atraver nou ledikasyon, nou sistenm ledikasyon ozordi. E wi, sa teacher, parey nou dir, ke nou va donn en pti challenge pour ozordi bomaten pour zot kapab konmans enkorpor la dan tou laspe ledikasyon, ke nou pa kit okenn zanfan deryer. Sa sete nou topik konversasyon pour ozordi bomaten.